Before we start the Dhamma talk today, let us request Tisarana and Pancasila together. Okasa ahang bhante sangsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante dutiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante Yamahang vadami dang vajita ama bhante namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa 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 buddhang saranam gacchami dhammam saranam gacchami sanghang saranam gacchami dutiyampi buddhang saranam gacchami dutiyampi dhammam saranam gacchami dutiyampi sangham saranam gacchami tatiyampi buddham saranam gacchami tatiyampi dhammam saranam gacchami tatiyampi sangham saranam gacchami sarana gamanam paribonam ama bhante panati pata veramani sikkhapadam samadhiyami adinadana veramani sikkhapadam samadhiyami kamesu miccacara veramani sikkhapadam samadhiyami musawada veramani sikkhapadam samadhiyami surameraya
Majja Pamadatthana Veramani Sikkhapadam Samadhiyami Appamadina Sambadita Ama Bhante Sadhu Sadhu Sadhu. Today on May 22, 2022, I am going to continue the subject of last month Dhamma talk on effort, Vïriya, mindfulness, Sati, and concentration, Samādhi, based on the writings of the Venerable Mahasi Sayadaw. ဒီနေ့2020မေလ22ရက်နေ့မှာပြီးခဲ့တဲ့လကဟောခဲ့တဲ့တရားရဲ့အဆက်အနေနဲ့ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ဝိရိယတတိတမာရီအကြောင်းကိုဆက်ပြီးတော့ဟောပါမယ် I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. တရားမဟောမီကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ဂါရ3ခုကိုလည်းမျှဝေပေးလိုပါတယ်အဲ့ဒီဂါရဟာယောဂီတွေအတွက်အကျိုးများမယ်လို့ထင်ပါတယ် Number 1, the Buddha's heritage is gaining the Dhamma inheritance of path, fruition, and Nirvana, which is the complete liberation from the sufferings of the rounds of rebirth. This is the best kind of inheritance. If one does not practice well, then one cannot gain the Buddha's heritage. Only by practicing well can one gain it. Only if one makes effort can one gain it. Number 1မြတ်စွာဘုရား၏အမွေခံဆိုတာတန်တရားဝဆင်းရဲကလုံးလုံးလွတ်မြောက်ပြီးသွားတဲ့မတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်တရားအမွေကိုအမွေခံရတာအကောင်းဆုံးပေါ့တရားကောင်းကောင်းမကျင့်ရင်မြတ်စွာဘုရားအမွေကလည်းမရပါဘူးကောင်းကောင်းမွန်မွန်ကျင့်မှရမှာဝရိယနဲ့ကြိုးစားမှရမှာ Number 2, even the body of the Buddha was not privileged by the Dhamma. The Buddha could not avoid getting sick. When physical and mental phenomena began negatively affected, one gets sick. In particular, because his past merits in karma were special, the Buddha was extremely healthy. Number 2ဖျားလဲသွေးနဲ့သားနဲ့ပဲဗုဒ္ဓဘာသာတရားကတော့မျက်နာကြီးမျက်နာငယ်မလိုက်ဘူးဖျားကိုစိုးပြီးတော့ယောဂဝေဒနာတွေကရှောင်ရမယ်လို့မဟုတ်ဘူးရုပ်တရားနံတရားတွေချိုယွင်းတဲ့အခါနေမကောင်းထိုင်မကောင်းဖြစ်တာပဲထူတာကတော့ရှေ့ဖုံးရှေ့ကန်ကထူးလို့မြတ်စွာဘုရားမှာအင်မတန်ကျမ်းမာပါတယ် Number 3, after reflecting, by listening to this Dhamma talk, we also gain
good results in happiness in this world, we will also gain good results in happiness in future existences. We will also gain Dhamma advice on the method of practice, which is the cause for attaining birth, fruition, and nirvana. The audience is listening attentively and respectfully to what is being taught, one point after another. The manner of people who listen to a live Dhamma talk is quite different. နံပါတ်3ဒီတရားနာခြင်းအဖြစ်လောကမှာလည်းကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေရမယ်။သန္တရာဘဝတွေမှာလည်းကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေကိုရမယ်။မတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်ရောက်ရာရောက်ကြောင်းဖြစ်တဲ့တရားနိလန်းဩဝါဒတွေလည်းရမှာပဲလို့ဆိုပြီးတစ်ခုပြီးတစ်ခုဘာဟောမလဲဆိုပြီးနားဆွင့်ပြီးရိုးရိုးသေးသေးနားထောင်နေတာအပုံပဲกว่าတယ် What is Dayaja Mahada Pachawakanada? Reflecting on the nobleness of one's heritage. The Buddha's heritage is gaining the Dhamma inheritance of birth, fruition, and nirvana, which is the complete liberation from the sufferings of the rounds of rebirth. This is the best kind of inheritance. Getting an inheritance of gold and silver from parents and relatives is not significant. ဒါယိဇမဟတပစ္စဝခဏတာအမွေခံမြတ်ဤအဖြစ်ကိုစင်ကျင်ခြင်းဆိုတာဘာပါလဲဒါယိဇမဟတပစ္စဝခဏတာအမွေခံမြတ်ဤအဖြစ်ကိုစင်ကျင်ခြင်းနဲ့မြတ်စွာဘုရားဤအမွေခံဆိုတာသန္တရာဝဆင်းရဲကလုံးလုံးလွတ်မြောက်ပြီးသွားတဲ့မတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်တရားအမွေကိုအမွေခံရတာအကောင်းဆုံးပေါ့ရွှေတွေမွေတွေမိဘရွှေမျိုးတွေရဲ့အမွေတွေရတယ်ဆိုတာဘာမှပြောမပလောက်တာမဟုတ်ဘူး In the war, in the newspapers, there are frequently stories about parents who are not satisfied with their children and even disinherit them. If one does not practice well, then one cannot gain the Buddha's heritage. Only by practicing well can one gain it. Only if one makes effort can one gain it. Therefore, one must cultivate the mind to strive in practice with effort, so that one can gain the Buddha's heritage and the inheritance of the Dhamma. လောကအမွေတောင်မှလည်းမိဘဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကမကျေနပ်လို့ရှိရင်အမွေပြက်ကြော်ညာတာတွေ
သတင်းစာထဲမှာခဏခဏပါတယ်တရားကောင်းကောင်းမကျင့်ရင်မြတ်စွာဘုရားအမွေကလည်းမရပါဘူးကောင်းကောင်းမွန်မွန်ကျင့်မှရမှာဝရိယနဲ့ကြိုးစားမှရမှာဒီတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့အမွေရအောင်တရားအမွေရအောင်ဝရိယနဲ့ကြိုးစားအားထုတ်မှပဲဆိုတဲ့စိတ်မျိုးမွေးရမယ်တဲ့ What is Satumahata Pachawakananda? Reflection on the greatness of one's teacher, the Buddha. Satumahata Pachawakananda. Reflection on the greatness of one's teacher, the Buddha. The Buddha is not an ordinary person. He practiced to fulfill paramis, perfections, for the entire duration of 4 incalculable eons, centuries, and 100,000 war cycles. တတ္ထုမဟတ္တပစ္စဝခဏတာဆရာမြင့်မြတ်သည်အဖြစ်ကိုစင်ကြင်မှာဆိုတာဘာပါလဲတတ္ထုမဟတ္တပစ္စဝခဏတာဆရာမြင့်မြတ်သည်အဖြစ်ကိုစင်ကြင်မှာတဲ့မြတ်စွာဘုရားလိုဆရာဘုရားဟာတာမန်ပုဂ္ဂိုလ်မဟုတ်ဘူးလေးအသင်ကြီးနဲ့ကဘာတသိန်းကာလပတ်လုံးပါရမီတွေဖြည့်ကျင့်ခဲ့ရတယ် At the time of his conception, at the time of his birth, at the time of his renunciation, at the time of his realization of the Four Noble Truths, at the time of teaching the discourse on turning the wheel of the Dhamma, Dhammacakka, at the time of entering into Nirvana, passing away, the earth shook, and many kinds of miracles occurred. He was an extremely special human being, an extremely noble human being. There was no one who was more extraordinary than him. ပရိသန္တိနေတဲ့အခါကာလဖွားမြင်တော်မူတဲ့အခါကာလတောထွက်တော်မူတဲ့အခါကာလသစ္စာ၄ပါးကိုသိတဲ့အခါကာလဓမ္မစကြာတရားဟောတဲ့အခါကာလပရိနိဗ္ဗာန်စံတဲ့အခါကာလတွေမှာမြေကြီးများတုန်လှုပ်ပြီးတကောပြာရိဟာတွေအမျိုးမျိုးပြပြီးသွားတယ်တဲ့အင်မတန်ထူးခြားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ထူးပုဂ္ဂိုလ်မြတ်ဒါထက်ထူးခြားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းမရှိဘူး Reflecting upon the fact that we have taken this most noble person as a teacher, and that we are practicing according to the Buddha's teachings, we should also contemplate on the qualities of the Buddha, who is our teacher. This is important. If the student is not good, the teacher is at fault. If the student is not good, the teacher is also blamed as not being good. The Buddha taught this in the Dhammadayada Sutta. ဒီလိုအမျက်ဆုံးပုဂ္ဂိုလ်ကို
ဆရာတင်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဆုံးမတွေကိုတို့အားထုတ်နေတာပဲလို့မိမိဆရာဖြစ်တဲ့မြတ်စွာဘုရား၏ဂုဏ်တွေကိုလည်းငဲ့ပါတဲ့အရေးကြီးတယ်တပည့်မကောင်းဆရာကောင်းတပည့်တွေမကောင်းရင်ဆရာရောမကောင်းဘူးလို့ဆွဆွဲဆရာဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားဓမ္မဒါယာဒတုတ်မှာဟောတယ် Dhamadayadami Bhikkhave Bhavata. Monks, you must inherit the Dhamma. Do not inherit material things. If you are satisfied with inheriting worldly possessions and do not inherit the Dhamma, you will be blamed. I will also be blamed. I will also be blamed and criticized that the Buddha's disciples have a lot of material gains and live accumulating material possessions. Thus, he admonished the monks to inherit the Dhamma. Also, after reflecting on the nobleness and purity of the Buddha, strive to practice. These are repay one's alms food, reflect on the nobleness of one's Dhamma heritage, reflect on the greatness of the Buddha. ဓမ္မဒါယာဒာမိဘိက္ခဝေဘဝထจิตသားယဟန်တို့သင်တို့တရားအမွေခံကြတယ်ပစ္စည်းအမွေကိုမခံကြနဲ့တရားအမွေမခံမဲပစ္စည်းအမွေခံယုံနဲ့အာရကျင့်နေရင်သင်တို့ကဲ့ရဲ့ခံရလိမ့်မယ်ငါဖျားလဲကဲ့ရဲ့ခံရလိမ့်မယ်မြတ်စွာဘုရားတပည့်တွေလက်လာဘတွေများအောင်လို့ပစ္စည်းတွေစုဆောင်းပြီးနေတာပဲလို့ဆိုပြီးတော့ငါဖျားကိုပါထိပါပြီးတကလအစွတ်ဆွဲခံရလိမ့်မယ်တဲ့ဒီတော့တရားအမွေခံကြဆိုပြီးဆုံးမဩဝါဒပေးတယ်မြတ်စွာဘုရားမြင့်မြတ်စင်ကြယ်ပုံကိုငဲ့ပြီးတော့လည်းပဲကြိုးစားအားထုတ်ပါတဲ့စွန့်ကြိုးတုတ်ပြန်မျက်မွေခံရှုရန်မျက်စရာ What is Jadi Mahata Pachavakhanata? Reflect also on the nobleness of one's lineage. Jadi Mahata Pachavakhanata. Reflect also on the nobleness of one's lineage. This is relevant for monks. If one becomes a monk and enters the order, one is called the Buddha's second son. This means one is a son of the Buddha who was a second prince. One joins the Buddha's clan. One should strive to practice after reflecting on the Buddha's lineage of the second kings. ဇာတိမဟတပစ္စဝခဏတာအမျိုးဆက်မြင့်မုံကိုလည်းစဉ်းစားပါဆိုတာပါလေဇာတိမဟတပစ္စဝခဏတာအမျိုးဆက်မြင့်မုံကိုလည်းစဉ်းစားပါတဲ့ဒါလေရ
Yan or in a Saimare, Tadana Wang Yaham you like this so in. Yes, up here, that job Bodia Korango. Taki Wiminda, Piata Rore. Yes, up piane, amusing to Donago. Piamu, Taki Wimimere, so vido, amugo, Nedo api, Nalong to me role, choose the atobare. What is reflect on the nobleness of the second lineage, reflect on the nobleness one's fellow practitioners. One's fellow practitioners and fellow meditators are not ordinary people. The Venerable Sariputta and Venerable Moggallana are one's fellow practitioners. One should strive to practice after reflecting on the nobleness of these people. Reflect on the nobleness of the second lineage. Reflect on the nobleness of one's fellow practitioners. Taki Muro, Jin Dong Po, Shumyo, Sinjima Sura Babale. Jin Dong Po Rene, the Rin Dong Po Regale, Taman Boguri Mahopure, Shindari Budraru, Shimaha Moggallana, Dari, Jin Dong Po Rivoli. Eri Boguri, Ninya Bongo, Nedo apile, Josa atobare. Taki Muro, Jin Dong Po, Shumyo Sinjima. This means to avoid lazy people, people who do not want to meditate. Associate with people who practice with good perseverance. Yene Bogo, Amato Chene, Bogo Regole, Shamjimare. Swekam Gane, Ato Nere, Bogo Rego, Miweba, Shimare. What does it mean to incline the mind so that the enlightenment factor of effort will arise, so that energy will arise? This means to incline the mind so that the enlightenment factor of effort will arise, so that energy will arise. When coming and going, when sitting, regardless of the occasion, do not let effort slacken, just like lifting and carrying a heavy object or breakable objects. One must make effort so that they do not fall down. It means that one must always be alert. Avoid lazy people, associate with energetic people. Incline one's mind towards making effort. Vïriya Tambo Zin Piang, Atomu Lona Vïriya Piang Le, Sikai Nyon Taba Soda, Babale. Vïriya Tambo Zin Piang, Atomu Lona Vïriya Piang Le, Sikai Nyon Taba. Toyin, Layin, Neyin, Tayin, Beche Maso, Lona Vïriya Majosia Bude. The Kare, Lelane, Wutu Bisi, Wede Biede, Wutu Bisi Miago, Matan the Gedo,
လုံလဝရိယဟာမကြဘဲနဲ့တင်ထားရမယ်မောင်းတင်ထားရမယ်လို့ဆိုလိုပါတယ်ပြင်းသူကိုကျင်ဇွဲကောင်းရှင်ထို့တွင်စိတ်ညွန့်ရာ These are the 11 reflecting on the lower realms is 1. Reflecting on the benefits of practice is 1. Reflecting on the path is 1. Repaying alms food is 1. Reflecting on the nobleness of one's heritage is 1. Reflecting on the greatness of the Buddhas is 1. Reflecting on the nobleness of the second lineage is 1. Reflecting on one's fellow practitioners such as the Venerable Sariputta, the Venerable Moggallana, the Venerable Mahakassapa, etc. is 1. Then there are avoiding lazy people and associating with people who practice with good perseverance. These are 2 more. Then there is inclining the mind so that the enlightenment factor of effort will arise. This is 1. Altogether, there are 11. အဲ့ဒါ7ပါးရှိတယ်အပေပေးစင်ញင်နာတစ်ခုအာနိသင်စင်ញင်နာကတစ်ခုအကျင့်လန်းစဉ်စင်ញင်နာကတစ်ခုစွန်အကျိုးတုတ်ပြန်နာကတစ်ခုအမွေခံမြက်ကိုစင်ញင်နာတစ်ခုဆရာမြက်ကိုစင်ញင်နာတစ်ခုတာကီမျိုးရိုးဇာတိမြက်ပုံကိုစင်ញင်နာကတစ်ခုတရင်သုံးမောဖြစ်တဲ့ရှင်သာရိပုတ္တရာရှင်မောက္ကလန်ရှင်မဟာကတ္တပစသည်တို့ကိုစင်ញင်နာကတစ်ခုပြီးတော့ပြင်းတဲ့လူကိုကျင်ခြင်းဇွဲကောင်းတဲ့လူအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုမှီဝဲခြင်းအဲ့ဒါက2ခုပြီးတော့ဝရိယတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်အောင်စိတ်ညွန့်ပြီးတော့ထားခြင်းအဲ့ဒါက1ခုအားလုံးစုစုပေါင်း17ခုရှိတယ် When is the work of developing Vïriya complete? The commentaries have explained these 11 causes for developing Vïriya by encouraging one to fulfill these 11 causes by developing the enlightenment factor of effort progressively and attaining Vïriya path knowledge stage by stage. When one reaches Arahata path knowledge, the work of developing Vïriya is complete. One must practice so that it is perfected in this way. ဘယ်ချိန်မှာဝရိယပွားခြင်းကိစ္စကုန်သွားပါသလဲဝရိယပွားရန်17တန်ထုတ်ပြန်ထကထာအဲ့ဒီ17ပါးသောအကြောင်းအရာတွေနဲ့ပြည့်စုံအောင်တိုက်တွန်းအားထုတ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဝရိယတန်ဖိုးစဉ်အစဉ်အတိုင်းပွားပြီးတော့အရိယာမဉ္ဇဉ်တွေအစဉ်အတိုင်းစိုက်ရောက်ပြီးတော့အရဟတမဉ္ဇဉ်ရောက်တဲ့အခါကျတော့ဝရိယပွားခြင်းကိစ္စကုန်သွားပါတယ်တဲ့အဲ့ဒီလိုပြည့်စုံသွားအောင်အားထုတ်ဖို့ရပါပဲ Whose illness disappeared upon hearing the 7 enlightenment factors. The Bojjhanga Sutta is included
among these teachings. Buddhists have heard of the Bhusinga Sutta. It is extremely well known that when one is sick, by listening to the Bhusinga Sutta, one will be cured. When the Venerable Mahakassapa was sick, the Buddha taught the 7 enlightenment factors. Upon hearing the 7 enlightenment factors, his illness disappeared and never came back again. It was very useful. Also, when the Venerable Moggallana was unwell, the Buddha taught the 7 enlightenment factors. Upon hearing the 7 enlightenment factors, his disease vanished as though it was taken away. It was very useful. ဘုဇင်ခုနှစ်ပါးတရားနာရတာနဲ့ဘယ်သူတွေရဲ့ယောဂပျောက်သွားပါသလဲအဲ့ဒီထဲမှာဘုဇင်သုတ်ဆိုတာပါတယ်ဘုဇင်သုတ်ဆိုတာလဲဗုဒ္ဓဘာသာတွေကကြားသိနေကြတာပဲနေထိုင်မကောင်းဖြစ်ရင်ဘုဇင်တရားကြားနာလို့ယောဂဝေဒနာပျောက်တယ်ဆိုတာအင်မတန်ကြော်စောနေတယ်ရှင်မဟာကတ္တဗမထေရကြီးမကြက်မမာဖြစ်တဲ့အခါမြတ်စွာဘုရားကဘုဇင်ခုနှစ်ပါးတရားဟောတယ်အဲ့ဒီဘုဇင်ခုနှစ်ပါးတရားနာရတာနဲ့ယောဂဝေဒနာတွေပျောက်သွားလိုက်တာနောက်ဒီယောဂမျိုးဘယ်တော့မှမပေါ်တော့ဘူးတဲ့တေနေရာကြတယ်ရှင်မောက်ကလန်မထေရကြီးနေထိုင်မကောင်းဖြစ်တော့လေမြတ်စွာဘုရားကဒီဘုဇင်ခုနှစ်ပါးတရားဟောတယ်အဲ့ဒီဘုဇင်ခုနှစ်ပါးတရားနာရတာနဲ့ယောဂဝေဒနာယူပြစ်တယ်လို့ကိုပျောက်သွားတယ်သိနေရကြတယ် How was the Buddha cured of his disease before he entered into Nirvana, passing away? For how long the disease was cured? Once the Buddha himself fell ill, even the body of the Buddha was not privileged by the Dhamma. The Buddha could not avoid getting sick. When physical and mental phenomena become negatively affected, one gets sick, in particular because his past merits in karma were special. The Buddha was extremely healthy, without sparing himself, even when he practiced austerities and became extremely exhausted. Nothing happened to him. Afterwards, when he ate more food again, his body regained its strength. If it were someone else, they would not recover. This was because his past merits in karma were special. ပရိနိဗ္ဗာန်မစံမီယောဂဝေဒနာပြောက်အောင်မြတ်စွာဘုရားကဘာလုပ်ခဲ့ပါသလဲဘလောက်ကြာအောင်ပျောက်သွားပါသလဲအခါတစ်ပါးကြတော့မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင်မကြမ်းမမာဖြစ်ပါတယ်မြတ်စွာဘုရားလည်း
သွေးနဲ့သားနဲ့ပဲဗုဒ္ဓဘာသာတရားကတော့မျက်နာကြီးမျက်နာငယ်မလိုက်ဘူးဖျားကိုစိုးပြီးတော့ယောဂဝေဒနာတွေကရှောင်ရမယ်လို့မဟုတ်ဘူးရုပ်တရားနံတရားတွေချွတ်ယွင်းတဲ့အခါနေမကောင်းထိုင်မကောင်းဖြစ်တာပဲထူတာကတော့ရှေ့ဖုံးရှေ့ကန်ကထူးလို့မြတ်စွာဘုရားမှာအင်မတန်ကျမ်းမာပါတယ်ကိုမညာပဲနဲ့ဒုက္ခရစရိယာအကျင့်တွေအင်မတန်အပင်ပန်းခံကျင့်နာတော့မှဘာမှမဖြစ်ဘူးနောက်ပြန်ပြီးနေ့အခါအာဟာရတွေပြန်စားလိုက်တော့ပြန်ပြီးရုပ်တွေပြည့်ပြီးလာတယ်သူတစ်ပါးဆိုလို့ရှိရင်နလန်ထူမှာမဟုတ်တော့ဘူးအဲ့ဒီလိုရှေ့ဖုံးရှေ့ကန်ကြောင့်ထူးပါတယ် Furthermore, because the Buddha was fulfilled with special knowledge and Dhamma, he was especially strong, more pure, and more healthy. On one occasion, when the Buddha was about to enter into Parinirvana, passing away, he fell ill. If he left the disease alone, then sickness enough to cause death in his entering into Parinirvana, passing away, would arise. The Buddha also had not yet announced to his disciples that he would enter into Parinirvana, passing away. There were still people who were ripe for enlightenment only if the Buddha taught the Dhamma. It was not yet a good time to enter to Parinirvana, passing away. ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားမှာဉာဏ်ထူတရားထူတွေနဲ့ပြည့်စုံနေလို့ပို့ပြီးတော့တန်တန်ပြန့်ပြန့်စင်စင်ကြဲကြဲကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ဖြစ်နေတာထူကြပါတယ်ထူကြလို့အခါတစ်ပါးဘုရားမှာပြိဋိဘံဆန်လောက်အောင်ယောဂဝေဒနာတွေဖြစ်လာတယ်ဒီယောဂဝေဒနာတွေဟာဒီတိုင်းထားလို့ရှိရင်ပြိဋိဘံဆန်မယ်သေလောက်တဲ့ဝေဒနာတွေဖြစ်လာတယ်တပည့်ပိဋကတွေကိုလည်းပြိဋိဘံဝင်မယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကမကြေညာရသေးဘူးဘုရားကတရားဟောမှကျွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာလည်းရှိသေးတယ်ဒီခါကာလပြိဋိဘံပြုဖို့ရာမကောင်းသေးဘူး After reflecting, I will practice meditation to remove the disease. He practiced vipassana meditation and the disease was cured. When it disappeared, to what extent was it cured? The disease was cured for 4 months before his Parinirvana passing away, and within those 4 months, that disease never once appeared again. It was removed immediately by the power of vipassana. ယောဂဝေဒနာပြောင်းလို့ဘာဝနာနဲ့ပယ်ရှောင်းမှပဲလို့နှလုံးသွင်းစင်ကြင်တော်မူပြီးတော့ဝိပဿနာဘာဝနာတွေရှုလိုက်တော့ယောဂတွေပျောက်သွားတယ်ပျောက်သွားတာမှဘယ်လောက်ပျောက်သွားသလဲဆိုတော့ပြိဋိဘံမဆန်မီ4 လမှပျောက်ခဲ့တာနောက်ထပ်4 လတာအတွင်းတခါတည်းယောဂဝေဒနာတွေလုံးလုံးကိုမဖြစ်တော့ဘူးဝိပဿနာအရှိန်အဝါနဲ့ချက်ချင်းကွာသွားတာ
When some diseases cured after practicing strong vipassana, for people who are practicing now, if their vipassana is strong, their diseases will be cured. If it is not strong, they will not be cured. If it is not cured yet, it is because their vipassana is not strong yet. If the disease in their bodies is severe, but their vipassana is weak, the disease cannot be cured. It is like water and fire. Only if water is stronger than fire can the fire be put out. If there is a little bit of water, how can the fire be put out? It's the same way. When severe disease arises, it can only be cured with extremely strong vipassana. Ordinary vipassana cannot cure it because the Buddha had extremely good vipassana. His disease was cured. တရားအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဝိပဿနာအားကောင်းရင်ဘာကြောင့်ယောဂဝေဒနာပျောက်ပါသလဲအခုတရားအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဝိပဿနာအားကောင်းရင်ယောဂဝေဒနာပျောက်တယ်အားမကောင်းရင်မပျောက်ဘူးပေါ့မပျောက်သေးလို့ရှိရင်အားမကောင်းသေးလို့ပဲကိုယ်မှာဖြစ်တဲ့ယောဂကအားကြီးနေတယ်ဝိပဿနာကအားနည်းနေတယ်ဆိုရင်တော့မပြောက်ဘူးပေါ့ရေနဲ့မီးလိုပါပဲရေကမီးထက်အားကြီးမှမီးကိုငြိမ်းစေနိုင်တယ်ရေကနည်းနည်းလေးနဲ့ဆိုရင်တော့မီးတွေပဲငြိမ်းနိုင်မလဲအဲ့ဒါလိုပဲယောဂဝေဒနာကြီးကျယ်ဖြစ်လာလို့ရှိရင်အမတန်ကြီးကျယ်တဲ့ဝိပဿနာအင်းအားနဲ့ငြိမ်းနိုင်မှငြိမ်းမယ်။ဒါမှန်ဝိပဿနာနဲ့တော့မငြိမ်းနိုင်ဘူး။မြတ်စွာဘုရားကဝိပဿနာအမတန်ကောင်းလို့ငြိမ်းပြီးတော့သွားပါတယ်။ Whom did the Buddha ask to recite the Bojjhanga Sutta when he fell ill? At one time, when the Buddha fell ill, he addressed the Venerable Sariputta's younger brother, who was the Arhat Venerable Chonda. Patibantu Tang Chonda Bojjhanga Chonda Diya San Chonda Bojjhanga, the 7 factors of enlightenment, Patibantu, let them be clear. Turn to you. To let the 7 factors of enlightenment appear in your knowledge, to let the 7 factors of enlightenment be evident in your knowledge means to recite 7 factors of enlightenment. မြတ်စွာဘုရားမကြမ်းမမာဖြစ်တော်မူတဲ့အခါဘယ်သူကိုဘုဇင်9ပါးတရားတွေရွတ်ဖတ်တဲ့စေခိုင်းခဲ့ပါသလဲအခါတစ်ပါးမြတ်စွာဘုရားမကြမ်းမမာဖြစ်တော်မူတဲ့အခါရှင်သာရိပုတ္တရာရဲ့ညီအရှင်စုံနာဆိုတဲ့ယန္တာမထေရကိုမြတ်စွာဘုရားကအမေးရှိတယ်ပရိဗန္ဓုတံစုံဒဘုဇင်္ဂတဲ့စုံနာချစ်တာ
တံသင့်အဘုဇင်ကဘုဇင်ခုနှစ်ပါးတရားတို့ Why did the Buddha ask the Venerable Chonda to recite the 7 factors of enlightenment? Because the Buddha asked him. The Venerable Chonda recited the 7 factors of enlightenment. The person who recited to the Buddha was only Venerable Chonda. The Buddha listened while the Venerable Chonda recited. The Venerable Chonda recited the Dhamma not because the Buddha did not know. The Buddha listened not because he did not know. If the Buddha reflected by himself, the 7 enlightenment factors of would be clear in his knowledge and he would know. However, he did not reflect yet. ဘာကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကစုံနမထေကဘုဇင်ခုနှစ်ပါးတရားတွေကိုဟောဖို့အမိန့်ရှိခဲ့ပါသလဲမြတ်စွာဘုရားကအမိန့်ရှိတော့စုံနမထေကဘုဇင်ခုနှစ်ပါးတရားတွေဟောတယ်မြတ်စွာဘုရားကိုတရားဟောရတာအဲ့ဒီစုံနမထေတစ်ပါးပဲရှိတယ်မြတ်စွာဘုရားကတရားနာတယ်စုံနမထေကဟောတယ်မသိလို့ဟောရတာလည်းမဟုတ်ဘူးမသိလို့နာရတာလည်းမဟုတ်ဘူးမြတ်စွာဘုရားကကိုဟာကိုဆင်ញင်လိုက်ရင်ဘုဇင်ခုနှစ်ပါးတရားတွေဉာဏ်နဲ့ထင်နေတာပဲသိနေတာပဲဒါပေမဲ့လို့မဆင်ញင်သေးဘူး After asking the Venerable Chonda to recite, he listened and then reflected. Immediately after reflecting, the enlightenment factors that arose when he was practicing vipassana, sitting cross-legged on the jeweled throne under the Bodhi tree, arose again, just as they arose strongly when practicing at that time. The enlightenment factors arose immediately. Those enlightenment factors that arose when he attained Arhata path and fruition knowledges strongly arose again. When they arose in this way, the disease was also cured. အရှင်စုံနာကိုအဟောခိုင်းပြီးတော့နားထောင်ပြီးတော့ဆင်ခြင်နေအဲ့ဒီမှာတခါနဲ့နှလုံးသွင်းလိုက်တော့ဘောဓိပင်အောက်ယနာပလင်ထက်မှာဓာတ်ဝဲဖွဲ့ပွေထိုင်နေပြီးတော့ဝိပဿနာရှုစဉ်အခါကာလတုန်းကဖြစ်ပေါ်ခဲ့တဲ့ပုဇင်တရားတွေပြန်ပေါ်လာတာကိုဟိုတုန်းကအားထုတ်လို့ထက်ထက်တန်တန်ဖြစ်လာသလိုတခါတည်းဖြစ်ပေါ်လာတယ်အရဟတမဉ္ဇဉ်အရဟတဖူဉ္ဇဉ်ရောက်စဉ်အခါတုန်းကဖြစ်တဲ့ဘုဇင်မျိုးတွေတန်တန်ဆောဆောကြီးဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီလိုဖြစ်လာတော့ယောဂဝေဒနာတွေလည်းပျောက်သွားရော Why is it important to listen to Dhamma talks live? It is important to listen to live Dhamma talks. Some people say that it does not matter, that they can also read books and learn. Knowledge from reading books is one kind. Knowledge gained from listening is another kind. Some people say that in current times there are recorders with voice recordings, so it is not necessary to go and listen to
live Dhamma talks. In current times, the Dhamma talks recorded on tape recorders are quite good. However, some people become careless and smoke, chew video, talk, and do whatever they want to while they are listening to recorded Dhamma talks. They only are interested in the Dhamma when they feel like it. ဘာကြောင့်တရားနာတာဟာအရေးကြီးပါသလဲတရားနာတာဟာအရေးကြီးတယ်တချို့ကကိစ္စမရှိပါဘူးစောက်တဲ့ကြည့်လေသိတာပဲလို့ပြောကြတယ်စောက်တဲ့ကြည့်လို့သိတာကတစ်မျိုးဟောလို့နာတာကတစ်မျိုးတချို့ကအခုနေခါရီကော်ဒါလေးနဲ့အတန်သွင်းထားတာကရှိနေတာပဲတရားနာသွားဖို့မလိုပါဘူးဆိုပြီးတော့ပြောတယ်အခုကာလတိတ်ရီကော်ဒါတွေနဲ့ဖမ်းထားတဲ့တရားတွေကတော့ကောင်းတော့ကောင်းပါရဲ့ဒါပေမဲ့တချို့ကပေါ့သွားတယ်တရားနာရင်လဲစလိတ်တော့ကွန်စာစကားတွေပြောလှုပ်ချင်တာလှုပ်မှာပါတရားကိုစိတ်ဝင်စားခြင်းမှဝင်စားမှာ How are they similar to people who are listening to the Dhamma now? They are not the same. The people who came to listen to the Dhamma here are also looking at the condition of the person who is teaching the Dhamma. They are also listening to the sound of the talk that is being given. In addition, they also have respect. ခုဒီမှာတရားနာလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့ဘယ်တူမလဲမတူဘူးဒီမှာတရားနာလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတရားဟောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ခြေနေလဲကြည့်တယ်ဟောတဲ့အတန်ကိုလဲနားထောင်တယ်ပြီးတော့ရိုသေသမှုတွေကလည်းရှိတယ် After reflecting, we by listening to this Dhamma talk, we also gain good results and happiness in this world. We will also gain good results and happiness in future existences. We will also gain Dhamma advice on the method of practice, which is the cause for attaining birth, fruition, and nirvana. They are listening attentively and respectfully to what is being taught, one point after another. Their manner is quite different. If you do not believe this, when you go home, try and listen to a recording. Try and see if you have the same attitude that arises when you are listening to the Dhamma talk now. It is definitely not the same. တို့ဒီတရားနာခြင်းအဖြစ်လောကမှာလဲကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေကိုရမယ်။အန္တရာဘဝတွေမှာလဲကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေကိုရမယ်။မဖို့နိဗ္ဗာန်ရောက်ရာရောက်ကြောင်းဖြစ်တဲ့တရားနိလန်ဩဝါဒတွေလဲရမှာပဲလို့ဆိုပြီးတစ်ခုပြီးတစ်ခုဘာဟောမလဲဆိုပြီးတော့နားဆွင့်ပြီးရိုးရိုးသေးသေးနားထောင်နေတာအပုံမဲကွာတယ်မယုံရင်အိမ်ကြရင်အတန်ဖမ်းထားတာနဲ့နာစမ်းကြည့်အခုဒီတရားနာတော့ကဖြစ်တဲ့စိတ်မျိုးတွေဟုတ်သေးရဲ့လားလို့နာစမ်းကြည့်ပါမဟုတ်ဘူးဆိုတာအသေးချပဲ
Therefore, although the Buddha could know about the enlightenment factors of it, he himself reflected. He asked the Venerable Jonda to give a Dhamma talk on them. When the Venerable Jonda gave the Dhamma talk, the Buddha listened and according to what we discussed just now, the enlightenment factors reappeared according to how they arose in the past. When they arose, the Buddha's disease was cured. It was extremely beneficial. ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုယ်တော်တိုင်ဆင်ခြင်လို့ရှိရင်တည့်ရဲ့သားနဲ့အရှင်စုံနာကိုတရားဟောခိုင်းသေးတယ်။ရှင်စုံနာကဟောတော့အဲ့ဒီဘုဇင်တရားတွေနားပြီးတော့ခုနပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းဘုဇင်တရားတွေဟိုတုန်းကဖြစ်တဲ့အတိုင်းပြန်ပြီးပေါ်လာတာကိုပေါ်လာတော့မြတ်စွာဘုရားမှာယောဂဝေဒနာတွေပျောက်သွားတယ်။အင်မတန်ကျေးဇူးများပါတယ် You do the time concentrate. I will stop Dhamma talk here. Before we conclude this Dhamma talk, let us recite again 3 things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw, which were given in the beginning. ချိန်ကန့်တန်းကြောင်တရားဟောတာကိုဒီမှာပဲရပ်ပါတော့မယ်တရားမဟောမီရှေ့မှာဆိုခဲ့တဲ့ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ဂါရသုံးခုကိုလည်းပြန်ပြီးတော့ဆိုပါမယ် Number 1, the Buddha's heritage is gaining the Dhamma inheritance of path, fruition, and nirvana, which is the complete liberation from the sufferings of the rounds of rebirth. This is the best kind of inheritance. If one does not practice well, then one cannot gain the Buddha's heritage. Only by practicing well can one gain it. Only if one makes effort can one gain it. Number 1မြတ်စွာဘုရား၏အမွေခံဆိုတာတန်တရားဝဆင်းရဲကလုံးလုံးလွတ်မြောက်ပြီးသွားတဲ့မတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်တရားအမွေကိုအမွေခံရတာအကောင်းဆုံးပေါ့တရားကောင်းကောင်းမကျင့်ရင်မြတ်စွာဘုရားအမွေကလည်းမရပါဘူးကောင်းကောင်းမွန်မွန်ကျင့်မှရမှာဝရိယနဲ့ကြိုးစားမှရမှာ Number 2, even the body of the Buddha was not privileged by the Dhamma. The Buddha could not avoid getting sick. When physical and mental phenomena began negatively affected, one gets sick. In particular, because his past merits in karma were special, the Buddha was extremely healthy. Number 2ဖျားလဲသွေးနဲ့သားနဲ့ပဲဗုဒ္ဓဘာသာတရားကတော့မျက်နာကြီးမျက်နာငယ်မလိုက်ဘူးဖျားကိုစိုးပြီးတော့ယောဂဝေဒနာတွေကရှောင်ရမယ်လို့မဟုတ်ဘူးရုပ်တရားနံတရားတွေချိုယွင်းတဲ့အခါနေမကောင်းထိုင်မကောင်းဖြစ်တာပဲထူတာကတော့
ရှေ့ဖုံးရှေ့ကန်ကထူးလို့မြတ်စွာဘုရားမှာအင်မတန်ကျမ်းမာပါတယ် Number 3, after reflecting, by listening to this Dhamma talk, we also gain good results in happiness in this world. We will also gain good results in happiness in future existences. We will also gain Dhamma advice on the method of practice, which is the cause for attaining birth, fruition, and nirvana. The audience is listening attentively and respectfully to what is being taught, one point after another. The manner of people who listen to a live Dhamma talk is quite different. နံပါတ်3ဒီတရားနာခြင်းအဖြစ်လောကမှာလည်းကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေရမယ်သန္တရာဘဝတွေမှာလည်းကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေကိုရမယ်မတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်ရောက်ရာရောက်ကြောင်းဖြစ်တဲ့တရားနိလန်းဩဝါဒတွေလည်းရမှာပဲလို့ဆိုပြီးတစ်ခုပြီးတစ်ခုဘာဟောမလဲဆိုပြီးနားဆွင့်ပြီးရိုးရိုးသေးသေးနားထောင်နေတာအပုံပဲกว่าတယ် May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nirvana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. တရားနာပိသအားလုံးပျော်ရွှင်ကြပါစေကျမ်းမာကြပါစေအန္တရာယ်ပေါင်းမှာအန္တရာယ်ပေါင်းယောဂပေါင်းမှာကင်းလွတ်ပြီးနိဗ္ဗာန်ကိုလင်းမြန်စွာရောက်နိုင်ကြပါစေ Sadhu, sadhu, sadhu. After we listen to the Dhamma talk and taking precept, today we share our merit to all beings together. Idang me punyang asavakaya vahang hotu. Idang me punyang nibbanasa Pacayo hotu imang no punya bhagang sabasatanang dema sabe sata sukhita bhavantu sadhu sadhu Sadhu. Next month Dhamma talk will be held on the 26th of June 2022. နောက်လတရားပွဲကတော့ဇွန်လ26ရက်နေ့ဖြစ်ပါတယ်